Berkatalah guruku, yaitu Imam rahimahullah, "At-tawakkulu wa ta'alluqu zikrani." Bermula tawakal dan ta'alluq itu dua sebutan atau dua ingatan. Fattawakkulu, maka bermula tawakal, dianya itu mengingat kuat jasad engkau daripada pihak Allah Ta'ala. Dan bermula ta'alluq itu ingat kuatnya jasad daripada selain Allah Ta'ala. Dan bermula segala perkataan di sisiku itu kembali kepada asal yang satu, dan dianya asal yang satu itu bahwa engkau tetapkan akan hati engkau di atas sesungguhnya kuat badan engkau dan tertutup hajat engkau dan kecukupan engkau, hanya saja dianya itu daripada Allah Azza wa Jalla, bukan dengan seseorang selain Allah, dan tidak dengan harta benda daripada dunia, dan tidak dengan satu sebab daripada segala sebab. Jadi, menyangkut dengan pembahagian rezeki ka selesai. Kemudian definisi daripada tawakal pun, ya, ka selesai. Sekalipun banyak pendapat para ulama, ulama sufi yang berbeda-beda tentang makna daripada tawakal. Tapi ujong jih, tujuan jih adalah saboh. Meunyoe neukheun lé, peue kheun Syekh Syaikhi, gurée daripada Imam Al-Ghazali, yaitu Imam Abu Bakar Al-Warraq. Neupeugah lé Abu Bakar Al-Warraq, tawakal dan ta'alluq, tawakal dan keterikatan nyan adalah dua boh ingatan. Meunyoe tawakal, nyan ingat geutanyoe keupada keukuatan badan geutanyoe, kuat badan geutanyoe, keukal badan geutanyoe nyan datangnya daripada pihak Allah Ta'ala. Ingat lé até geutanyoe keupada keukuatan badan geutanyoe datang daripada pihak Allah Ta'ala, nyan tawakal. Meunyoe ta'alluq, diingat lé até geutanyoe, kuat badan datangnya daripada selain Allah. Nyan kheun deungon ta'alluq. Artinya, terikat kuat badan geutanyoe, terikat keukal jasad geutanyoe secara adat, datangnya daripada sesuatu nyang kon Allah Ta'ala. Meunyoe tawakal, diingat lé até geutanyoe bahwa keukal jasad geutanyoe nyan semata-mata datangnya daripada pihak Allah. Jadi, peurasaan geutanyoe keu leumoh badan, keu han kuat badan teuh bila hana makanan, atau bila hana raseuki, nyan geukheun ta'alluq. Meunyoe taboh makna ta'alluq, tersangkut keukuatan geutanyoe deungon seulaén Allah Ta'ala. Meunyoe tawakal, diingat lé até geutanyoe, kuat badan geutanyoe nyan semata-mata daripada Allah Ta'ala. Jadi, ta'alluq nyan lawan daripada tawakal. Meunyoe itimoh peurasaan lam até geutanyoe bahwa keukuatan nyang na bak badan geutanyoe deungon ini, deungon itu, nyan berarti hana tawakal. Geukheun geutanyoe mantong terikat deungon seulaén daripada Allah Ta'ala. Tapi meunyoe até geutanyoe ka diingat bahwa kuat tuboh geutanyoe daripada pihak Allah Taala, peue kheueh deungon makanan atau kon ngon makanan, pokok jih tayakin keukuatan geutanyoe datang daripada Allah Taala, nyan geutanyoe geukheun kana tawakal. Nyan kheun Abu Bakar Al-Warraq, nah, yaitu gurée daripada Imam Syafi'i. Cuma meunyoe meunurot Imam Syafi'i, daripada segala pendapat-pendapat ulama, ya, muara jih kepada asal yang satu. Ya, meusaho jih bak saboh. Putra nyang saboh nyan, yaitu tateutapkan dalam até geutanyoe, tapeukuat até geutanyoe bahwa keukuatan tuboh geutanyoe dan untuk menutupi keupeurluan geutanyoe dan keucukupan geutanyoe nyan daripada Allah Taala, hana daripada nyang laén daripada Allah. Ya. Jadi, tapeukuat, ya, até geutanyoe, atau tapeuteutap até geutanyoe, bék goyang-goyang até geutanyoe, bahwa keukuatan tuboh, lheueh nyan menutupi hajat geutanyoe, lheueh nyan untuk menutupi peue kheun keucukupan dalam udeb geutanyoe, nyan hanya saja tok datang daripada Allah, tidak ada daripada selain Allah. Selain Allah nyan peue kheueh harta dunia atau sebab daripada segala macam sebab. Ya. Nyan tawakal, keunan ujong jih. Ya, walaupun pendapat jih ramé-ramé, beda-beda, tapi ujong jih keunan. Watée até geutanyoe ka teutap diingat, ka yakin até geutanyoe, nyang peukuat badan geutanyoe semata-mata datangnya daripada Allah, tidak daripada selain Allah, nyan ka beutôi-beutôi teujadi tawakal bak geutanyoe. Kon deungon harta benda, kon deungon sebab daripada segala sebab-sebab. Ya. Summallahu subhanahu in syaa sabbaba lahu makhluqan aw hutaman. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala jika berkehendak, niscaya membuat sebab ia baginya seseorang akan makhluk atau harta benda. Jadi, keuyakinan geutanyoe, keukuatan datang daripada Allah. Kemudian terserah Allah. Meunyoe Allah geuneuk peukuat geutanyoe deungon sebab, neupeugét sebab. Peue keuh sebab nyan makhluk, ureuëng laén, atau sebab nyan harta. Wa in syaa kafahu bi qudratih dunal asbab wal wasaid. Dan jika berkehendak ianya Allah, niscaya mempadai ianya Allah akan dia seseorang dengan kudrahnya Allah, tidak segala sebab dan tidak segala perantara. Meunyoe neukeuhendak lé Allah, keu hana neupeugét sebab, ka keu hana sebab. Ya. Tapi tuboh geutanyoe teutap kuat. Ie hana, makanan hana, makhluk tan, tapi tuboh geutanyoe kuat. Nyan berarti Allah Subhanahu wa Taala berkehendak keukuatan tuboh geutanyoe tanpa sebab. Ya. Jadi, datangnya keukuatan daripada Allah, bila Allah neukeuhendak untuk neupeugét sebab, neupeukuat tuboh geutanyoe deungon sebab, maka neujadikan sebab. Bila Allah Taala neukeuhendak tanpa sebab, maka deungon kudrah Allah, tuboh geutanyoe kuat. Ya, walau hana makanan dan hana minuman. Nyan na pernah terjadi bagi Abi Husain An-Nuri. Abi Husain An-Nuri, annahu jaa fil badiyah. Deuk dalam gli. Fahatafa hatifun, "Ayyuma ahabbu ilaika, sababun au kifayatun?" Dalam suasana gobnyan deuk, geudeungoe su. Ya, su hatif, yaitu suara tanpa sumber. Ya, na ureuëng tanyong sang-sang. Deuh deungoe, "Ayyuma ahabbu ilaika, sababun au kifayatun?" Wahai Abu Husain An-Nuri, peue nyang galak droen? Peue seubab supaya droen beukuat ataupun tanpa seubab? Nyan deuh deungoe su. Faqala al-kifayah. Ya, geujaweueb lé Abu Husain, al-kifayah mantong. Ya. Beuhasé keukuatan tanpa seubab. Falaisa fauqaha nihayatun. Karena tidak ada di atasnya itu batasan. Ya, ureuëng kuat tuboh tanpa seubab. Nyan nyang paleng tinggi. Fabaka 17 yauman lam yakul. Hakadza dzakarahul Qusyairi. Kemudian kekal geuhnyan di dalam glé nyan selama 17 uroe. Ya, hana geujieb ié dan hana geupajoh makanan. Peurasaan tuboh lagée biasa. Ya. Nyan lheueh deuk geuh. Ya, watée geuhnyan deuk, deuh deungoe su peue galak droen beutroe, beukuat deungon seubab atau tanpa seubab? Geujaweueb, "Lôn galak tanpa seubab." Ya. Nyan lheueh nyan, timoh keukuatan bak badan geuhnyan, seolah-olah hana deuk, seolah-olah hana grah. Kekal geulam glé seulama 17 uroe. Ya. Nyan berarti, ya, masyiah Allah, keuheundak Allah, bahwa keukuatan itu terjadi tanpa sebab. Wa idza dzakarta dzalika biqalbika wa tawattanta alaihi wanqata'al qalbu anil makhluqin wal asbab bimarratin ilallah subhanahu wahdah, faqad hassalat tawakkula haqqaha, fahadza hadduhu. Dan apabila engkau ingat akan yang demikian dengan hati engkau, dan engkau tetapkan di atasnya hati, wanqata'al qalbu, dan terputuslah hati daripada makhluk dan daripada sebab, bimarratin, dengan sekaligus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sendirinya Allah, maka sungguh hasil ianya seseorang akan tawakal dengan sebenar-benarnya tawakal. Ya, nyan watée até geutanyoe ka terputus daripada makhluk, terputus daripada sebab. Artinya peue? Hana mubayang keukuatan tuboh geutanyoe deungon sesuatu nyang laén daripada Allah Taala. Hana teuingat lé keu makhluk, hana teuingat lé keu seubab makanan atau keu useuha-useuha nyang laén, nyan bak watée nyan ka teujadi tawakal nyang seubeunarnya. Nyan sama deungon peue kheun, ya, keusimpulan daripada, ya, definisi tawakal. Ya, hana meugantung até geutanyoe untuk menghasilkan keukuatan badan keupada seulaén Allah Taala. Nyan ka tawakal. Wa amma hisnul tawakkuli al-ba'isu alaihi fahuwa dzikru zamanillah. Adapun bermula benteng tawakal yang membangkit di atasnya tawakal, maka dianya itu ingat tanggung Allah Taala. Ya, janji likot, lheueh geupeugah definisi, geupeugah benteng tawakal. Makna benteng, sesuatu yang mendorong geutanyoe untuk geutanyoe bertawakal kepada Allah. Yang pertama yaitu taingat terhadap zaman Allah, tanggungan Allah Taala. Allah Taala neutanggong rezeki geutanyoe nyang kekal deungon sebab rezeki nyan kehidupan. Nyan rezeki nyan geukheun rizqut talib. Ya, nyang tanggong lé Allah Taala, rezeki nyang menyebabkan tuboh geutanyoe kekal. Nyan rezeki nyang tanggong. Kon rezeki untuk bloe meuh. Ya, untuk bloe honda atau untuk bloe peulaén, ya. Ya, untuk kekal badan. Nyan rezeki nyang tanggong lé Allah. Nyan rezeki nyan geukheun, peue kheun rezeki nyang talib. Nyan geutanyoe jak mita lé rezeki. Nyan rezeki nyan mita geutanyoe nyan. Asoe pruet geutanyoe, nyan jak seutôt teuh. Nah. Raseuki na dua macam. Na raseuki nyang taleb, na raseuki nyang matlub. Meunyoe untuk kuat badan, nyan raseuki nyan taleb geukheun. Raseuki jak tuntut ureuëng po. Laén daripada nyan raseuki matlub. Raseuki nyang dituntutkan. Geutanyoe mita jih. Raseuki peue kheun maksum, raseuki mamluk, raseuki mau'ud, nyan matlub. Atra nyang dimita lé ureuëng. Nah, raseuki nyan dimita lé gob. Tapi meunyoe raseuki untuk kuat badan, untuk kekal udeb, nyan raseuki nyan tukang tuntut geutanyoe. Nyan phon. Ya, jadi beutaingat, ya, raseuki nyan adalah neutanggong lé Allah Taala. Wa hisnu hisnihi dzikru jalalillah wa kamalih fi ilmihi wa rizqihi wa qudratih wa nazahatihi anil khulfi wa sahwi wal ajzi wan naqsi. Dan bermula benteng-bentengnya tawakal itu ingat kebesaran Allah, kesempurnaan Allah pada ilmunya Allah, pada memberi rezekinya Allah, pada kuasanya Allah, pada bersihnya Allah daripada menyalahi dan daripada tua dan daripada lemah dan daripada kekurangan. Ya. Yang paling brat jeuet keu tukang bangkét geutanyoe untuk bertawakal adalah taingat kebesaran Allah, kesempurnaan Allah di dalam ilmu Allah, di dalam memberi rezeki, di dalam kekuasaan. Oleh nyan bersih Allah Taala daripada menyalahi janji. Allah Taala hana ingkar janji. Bersih Allah Taala daripada tua. Bersih Allah Taala daripada lemah. Bersih Allah Taala daripada kekurangan. Ya. Bèk tapike tanyoe teudeuk tanyoe sang ka tuwoe keu Allah Taala. Ya, geupeugah geutanyoe makhluk geubri rezeki nyoe hana trok-trok rezeki sang ka tuwoe geuh. Hana tuwoe geuh. Ya. Oleh nyan, ha, peue na ingkar janji, "Innallaha razzaq." Allah Taala nyan nyang memberi rezeki, nyan janji Allah Taala. Ya, peue ék tuwoe, ék menyalahi ngon janji nyan? Han. Ya, peue ék leumoh Allah Taala bak bri rezeki geutanyoe? Han. Ya, Maha Kuasa untuk memberi rezeki. Ya, Maha Suci Allah Taala daripada menyalahi janji, Maha Suci Allah Taala daripada tuwoe, Maha Suci Allah Taala daripada leumoh dan kekurangan. Nyan ingat atra nyan, nyan adalah pembangkit yang paling besar untuk geutanyoe bertawakal. Fa idza wadhabtal abdu ala hadzihil adzkar ba'asahu ala tawakkuli ala Allah subhanahu fi amri rizqi. Maka apabila kontinyulah seseorang hamba di atas ini ingatan-ingatan, niscaya mendorong akan dianya hamba di atas tawakal di atas Allah Subhanahu wa Taala pada urusan rezeki. Ya, nyan watée ka seuring taingat atra-atra nyan, ya, nyan pasti akan didorong geutanyoe untuk bertawakal. Ya. Yakin geutanyoe bahwa Allah tidak menyalahi janji. Fa in qila, maka jika dikatakan orang, na ureuëng tanyong, "Hal yalzamul abdu talabur rizqi bihalim ma?" Apakah lazim akan hamba oleh menuntut mencari rezeki dengan keadaan apa saja? Na wajéb geutanyoe hamba mita rezeki? Ya, meusidroe tanyong. Fa'lam anna rizqal madmun alladzi huwal ghidha. Maka ketahui olehmu sesungguhnya rezeki yang ditanggungkan dianya itu adalah ghiza, makanan pokok, wal qiwam, dan penguat badan, la yumkinuna talabuhu, tidak mungkin akan kita oleh mencarinya rezeki. Id huwa syai'un min fi'lillah subhanahu lil abdi. Karena dianya itu sesuatu daripada perbuatan Allah Subhanahu wa Taala bagi hamba. Kal hayah, sama seperti hidup, wal mauti, dan mati. La yaqdirul abdu ala tahsilihi wala daf'ih. Tidak sangguplah seseorang hamba di atas menghasilkan kehidupan dan kematian, wala daf'ih, dan di atas menolaknya kehidupan dan kematian. Jadi pertanyaan nyan neujaweueb lé Al-Ghazali bahwa rezeki nyang tanggong lé Allah Taala nyan adalah ghiza, yaitu tukang peukuat badan geutanyoe, makanan pokok. Nyan rezeki nyang geutanggong lé Allah Taala nyan hana mungkin tajak mita. Hana mungkin tamita. Pertanyaan bunoe, na wajéb mita? Jaweueb jih hana mungkin mita. Pakon hana mungkin? Karena rezeki nyan, nyan adalah buet Allah. Saban lagée udeb, saban lagée maté. Udeb nyang na bak geutanyoe, nyan adalah buet Allah, neupeuudeb geutanyoe. Maté nyang na bak geutanyoe, buet Allah, neupeumaté geutanyoe. Nyan peuudeb dan peumaté nyan kiban cara taneuk mita geutanyoe, nyan buet Allah. Nya. Hana kuasa geutanyoe untuk menghasilkan hidup atau menolaknya. Tanyoe hana peureulée keu udeb enteuk. Taneuk tulak beubèk udeb. Hana cara. Tanyoe peureulée keu udeb. Hana udeb, beuna udeb kiban cara. Hana cit. Pakon hana? Karena nyan buet Allah. Rezeki nyang madmun bunoe, ma yuqimul binyah, sesuatu yang menguatkan badan, nyan adalah syai'un min fi'lillah. Salah satu daripada perbuatan Allah Taala. Jadi hana mungkin tamita. Buet Allah, kiban tamita lé geutanyoe. Nah. Nyang putra na meukaleueng lam ulèe, cit nyan. Kiban? Contoh pu? Asoe pruet. Rezeki nyang madmun, nyang wajéb tawakal geutanyoe kon bak rezeki nyang asoe pruet. Takheun bahasa geutanyoe asoe pruet. Nyang maksud bahasa Arab pu, ma yuqimul binyah. Sesuatu yang menguatkan badan geutanyoe. Secara adat, tadumu bihil hayah. Rezeki nyang gara-gara rezeki nyan keukai udeb teuh. Nyan rezeki nyang tanggong lé Allah. Nyan rezeki nyan desya teuh meunyoe taragukan. Hana tatawakal, wajéb tawakal. Makna tawakal bunoe putôh até geutanyoe bahwa nyang peukuat badan geutanyoe nyan adalah semata-mata daripada Allah, baik secara sebab atau tanpa sebab. Nyan wajéb. Ragu teuh gata nyan, desya teuh. Untuk keluarga, meunan. Kiban? Untuk keluarga. Lagèe nyan cit. Keu peurumoh geutanyoe. Peurumoh nyan lagèe geutanyoe cit. Putra lagèe geutanyoe cit. Peurumoh nyan makhluk cit. Rezeki peurumoh nyan madmun cit bagi Allah. Aneuk geutanyoe makhluk cit. Rezeki aneuk geutanyoe nyan madmun cit, neutanggong cit lé Allah. Meukeuna ureueng teudeuk jak mè bantuan lé gob, sép saboh rumoh geuh. Hana ijok keu keupala KK mantong. Eh? Ya, sabab pribadi-pribadi geutanyoe, nyan rezeki nyan madmun mandum. Ya, ata neutanggong lé Allah. Putra na ragu teuh. Ya. Ya? Nyang han teupatéh nyang putra. Nyang bèk peugah meunoe, hana tamita, hana ngon tagantoe bajèe, kon nyan. Nyang hana tamita, hana ngon tapeudak rumoh, kon nyan. Até keuneuk maté, meunyoe hana makanan maté, nyan até keuneuk maté nyan trok makanan. Nyan makanan nyan, nyan rezeki nyan. Nyan. Jadi, surah wajib nafkah, surah ni? Kiban? Wajib nafkah. Wajib nafkah, lagèe biasa. Hana teutanggong keu na nyang mazmum. Kiban? Teutanggong keu ateueh mazmum. Jeuet teutanggong keu mazmum. Lheueh pèh-pèh gob. Itanyoe na peurumoh, na aneuk teuh. Hana wajib, apa keu wajib bri nafkah. Mana jih peuet desya teuma hana tabi. Oh, nyoe hana tabi nafkah, tatanggong uju tapreh rezeki nyang mazmum nyan jeuet, jeuet. Tapi reumpok pèh-pèh. Ha, nyan até pèh-pèh gob, desya geutanyoe. Ha, kan? Ya, kecuali agak bak bunoe cit. Itanyoe pih ka meunan, ijih pih lagèe geutanyoe. Ya. Tapreh rezeki mazmum mantong ayah, bèk nak mita hari keu, hana masalah nyang tapreh tu kan. Hana bubu. Ya, tapi watèe pèh-pèh jih, nyan salah geutanyoe tu. Ya. Nyang geubri buet peurumoh geutanyoe ék maté gara-gara hana bu nyan, hana geutanyoe mita, han maté na ureueng jok tu. Meunyoe meugancéng igoe kuak. Meuseuti tetanus meugancéng igoe, ikuak. Ya. Hasé peutamong rot babah, rot idong iplè. Nyan mazmum. Nyan bah. Meunyoe ka peue kheun tadumu bihil hayah, adatan, bak seucara adat. Meunyoe ka trok ajai, nyan ureueng bu hana geureumpok bajèe. Bu di sampéng ka maté keuh. Dan nyang maté-maté lawét nyoe kan jai that nyang teungoh droe maté nyoe. Nyoe ureueng-ureueng nyang ka maté lawét nyoe kan teungoh droe maté duek. Lheueh geupajoh bu leuhô poh 1, poh 2 maté keuh. Bu geulanco dalam. Nah, cit maté teungoh droe duek. Kiban? Karena ayat bunoe. "Ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Pakon wajéb tawakal keu rezeki mazmum? Tikan peugah lé Allah Taala nyan tanggong, "Ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sama dengan meunyoe ragu geutanyoe, ragu keu ayat. Ha. "Ma min dabbatin," tidak daripada yang melata-lata di ateueh bumoe nyoe, "illa 'alallahi rizquha," melainkan di ateueh Allah rezekinya. Nah, bina nyang meujak-meujak, hana meucéh tanyoe ureueng. Sidom, ateueh nama nyang meulata-lata. Mangat takheun makhluk hidup. Bina makhluk hidup di ateueh rhueng bumoe, nyan Allah nyang tanggong rezeki. Nah, dari ayat nyan, geuboh nan rezeki madmun. Maka wajéb tawakal inan. Meunyoe hana tawakal, dosa teuh. Ya. Hakikat jih, geutanyoe nyang butuh nyang keu rezeki nyan. Hakikat, geutanyoe nyang butuh nyang keu rezeki nyan. Rezeki laén hana butuh. Hawa teuh sagai. Hawa teuh keu bajée barô. Nyan hawa teuh. Hawa teuh keu honda barô, hawa teuh keu moto, hawa teuh keu rumoh hayeue. Nyan hawa teuh, kon butuh. Ya, meunyoe nyang tabutuh lé geutanyoe peue? Nyang keu kuat tuboh. Sabab inti jih kan berjalan menuju kedekatan kepada Allah Taala. Untuk geutanyoe bisa beribadat kepada Allah Taala, peue nyang geutanyoe butuh? Nyang keu tuboh beukong. Ya. Bajée barô kon atra nyang butuh. Pakaian butuh, dubna nyang butuh pakaian. Teutôp aurat. Nyang butuh. Ya. Meunyoe geutanyoe keupala KK butuh teumpat tinggal peue, até ujeuen bék bulut peurumoh ngon aneuk teuh, até bleuet uroe bék tutong ie. Nyan na nyang butuh teumpat. Keuwajéban ateueh lakoe peue? Bék deuk ie. Keu masalah hak ék ipajoh nyan hana urusan. Ya, nyan meunurot geutanyoe lakoe, meunurot jih peurumoh. Dan nafakah peurumoh nyan meunurot lakoe. Kaya lakoe, mutawasit, peue kheun, miskin. Nah, meunyoe lakoe miskin, nyan na kadar droe nafakah nyang wajéb bi keu peurumoh. Lakoe nyan pertengahan. Ha, ureuëng sederhana, na kadar. Lakoe nyan kategori ureuëng kaya, na kadar. Bak surah lakoe gasien. Ék ipeuna peue kheun breueh ngon keumsé. Sigoe-goe treuk na keu udeb. Nah, beutôi kan? Ya. Ka glah wajéb. Keu masalah jih hai pajoh nyan hana urusan geutanyoe. Keu na siat ngon keu surée hai pun daleh ngon keu mesin mantong. Ya. Nyan kadar nyang wajéb. Kadar wajéb teumpat lagée abang tapeugah buet sayoe. Até ujeuen han bului. Até uroe tarek han tutong. Ha. Seulama meukawen ngon geutanyoe sahoe hana leupah lé, bak ureuëng maté hana leupah, bak pesta hana leupah. Nyan hana urusan. Pruet droe. Ya. Aurat teutôp. Teumpat éh na, seuleusai. Nyan nyang peue keu nyang wajéb, kan? Na ikheun lé pikeran. Hampai sagai taudeb nyan lagée nyan surah. Na ikheun lé pikeran teuh. Meukeuli ép. Ureuëng jameun kuat that. Meunoe cara udeb geuh. Ureuëng jameun kuat-kuat that. Pakon kuat? Kareuna meunoe udeb geuh. Umar bin Abdul Aziz 2 thon geumat nanggroe, luwah nanggroe, teumasok nyan Afrika dan seubahagian nanggroe Eropa. 2 thon keadilan teujadi lam nanggroe. Watée geujak kunjong bak kas neugara, geukalon péng nanggroe meutumpôk, icah Umar bin Aziz. Geukheun bak peutugaih, "Péng pakon meutumpôk? Pakon hana neujok keupada ureuëng-ureuëng nyang butuh, rakyat nyang butuh? Pakon meutumpôk-tumpôk inoe lam kah?" Geujaweueb, "Ka lheueh kamoe palét ujong timu, ujong barat, tunong barôh, hana ureuëng nyang beurhak untuk meuneurima seudeukah. Bahkan nyang paleng beurhak meudapat bantuan sosial nyan kheueh droeneuh, wahai khalifah." Umar bin Abdul Aziz gasien geuh watée jeuet khalifah. Rakyat hana layak lé, teugeujok seudeukah, ikheun lé rakyat bék. Sabab rakyat pih lagée nyoe. Asoe pruet bunoe, ka asoe pruet, aurat ka tutôp, ibadat ka ék, até na ureuëng jok, ilong kaum mada, neujok keu ureuëng laén. Até tajak bak rumoh laén, ilong kaum mada, neujok keu ureuëng laén. Meutinggai teuk kah. Nah. Meunyoe inoe, peue tapeugah, kan meunan? Nah. Meunyoe keu péng uroe nyoe, jai péng uroe nyoe, tapi ureuëng Islam dan Islam kuat jameun. Karena ureuëng lagée nyoe udeb. Nah. Watée ureuëng hana tamak bunoe ka kira meumada, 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 tinggai kah lam nanggroe. Ya, tinggai péng dalam kah. Nyan ngon nyan geubangun nanggroe. Ureuëng bunoe ka trok pada taraf meumada mandum. Ya. Meumada nyan, nyan keuh karena nyoe surah. Nah. Jadi kon dipeugah lé ureuëng gara-gara meunyoe tamai tasawuf nyang meunyoe lagée Imam Ghazali peugah nyan nanggroe meuklé éb. Tatanyong treuk uroe nyoe hana ka amai lagée Imam Ghazali, pat nanggroe nyang ka gagah? Nyan, tabalek tanyong. Hana ka amai lagée Imam Ghazali peugah, hana meutasawuf. Pat nyang hana meuklé éb? Ya. Secara dunia Islam, geutanyoe teutap hana kuat. Ureuëng jameun kuat. Hai peue tapeugah kuat. Nyan Portugal nyan nanggroe Islam jameun. Portugal nyan, nyan nanggroe Islam jameun. Spanyol nyan nanggroe Islam jameun. Afrika nanggroe Islam jameun nyan. Kuat mandum. Ureuëng geubeurangkat deungon pasukan nyan sara geujak nyan raseuki nyan. Geutawarkan Islam, hana jiteurimong, geutawarkan jizyah, hana jiteurimong, muprang. Talo kafé na harta ghanimah, nyang ngon harta ghanimah nyan geumudeb untuk geupeuluah-peuluah Islam lom laén. Pun na jai that geumé teuga gak tabarkan Islam hana. Nah. Jadi trok keudeh u Eropa. Jadi sah takheun watée nyan Islam mendunia. Nyang jeuet keu panglima kadang ureuëng muda-muda. 25 thon panglima. 40 thon leubeh teuga. Nyan nyang jeuet keu peue kheun keu peumimpin. Tapi kuat. Ya. Karena ka gadôh haibah Islam. Haibah bak ureuëng Islam nyoe neucabot lé Allah Taala. Ya. Pakon neucabot haibah bak ureuëng Islam? Karena le sebab-sebab. Ya, termasuk sebab jih ureuëng hubbud dunya. Nuzi'at, peue kheun nuzi'at minhu haibatul Islam. Rasa haibah nyan neucabot lé Allah. Watée ureuëng cinta kepada dunia, target adalah menghasilkan. Watée target menghasilkan, nyan loyalitas, idealisme terjual. Watée ka terjual, nyan ureuëng laén, meunyoe bak surah haba gata, jaroe jih ka lam kiek pha geutanyoe. Ha, peunoh jaroe. Nyang macam-macam, pap, rintak, up. Ha. Nyan gara nyan. Mam nyang beureujoh jameun kon meunan. Ureuëng berpikir Dalam udeb nyoe peue teuma karya lôn terhadap Islam. Ha, keu maté nyan, maté bak geupeue kheun geupeurjuangkan Islam, atra ya galak. Uroe nyoe geutanyoe kirahatul maut. Ya, di keumatéan. Jih-jih bèk maté-maté teuh. Ha. Kon nyang tingkat ya keu maté lam prang, nyang teungoh teuduek-duek teuingat, nyoe maté tahan lheueh nyoe. Ha. Ya teuh keu maté karena tatinggalkan sesuatu yang geutanyoe cintai. Ha, nyan watèe ka lagèe nyan umat Islam, neucabot rasa haibah bak umat Islam, sehingga akhir jih ureueng Islam le, tapi lagèe kuboh lam ie laôt. Ka trok. Nah. Seubahagian jih ka trok. Nah. Sekalipun, ya, na peue kheun na keuyakinan bahwa ikeue geutanyoe nyoe na keubangkitan Islam. Karena geupeugah meunoe yoh gohlom teujadi, yoh gohlom geutreun Imam Mahdi, nyan teujadi pembunuhan di antara aneuk-aneuk khalifah. Peurtanyaan jih, uroe nyoe pat na khalifah? Hana. Nyang na uroe nyoe raja. Khalifah hana. Berarti mupake aneuk khalifah ilèe. Ya, bak meurupah-rupah harta. Ya, lheueh teujadi pembunuhan nyan, baru Imam Mahdi. Berarti khalifah nyan pemimpin umat Islam. Nanti lagèe jameun kheun Khulafaur Rasyidin. Ya, Abu Bakar, ya. Ya. Saidina Utsman, Saidina Umar, Saidina Ali. Nyan dipastikan peuet droe ureueng nyan khalifah. Makna khalifah nyan pengganti Rasulullah. Makna khalifah nyang hakikat droe pengganti Rasulullah. Ya. Jadi, teududoe na, peue kheun ureueng kheun-kheun khalifah, nyang khalifah pura-pura, ya. Ya, meunyoe nyang hakikat droe nyan pengganti. Nah. Nyan bah. Nyan ada hana yakin kan? Surah ilèe beuputôh. Ya. Beuyakin lé keu surah. Ha, enteuk yakin droe lom bacut-bacut. Han jeuet ragu dan bila ragu, ya, dosa. Ka. Jadi pertanyaan, ya, na wajéb mita raseuki? Jaweueb, raseuki nyang madmun hana mungken tamita. Karena raseuki madmun nyan adalah salah satu daripada perbuatan Allah. Contoh, lagèe udeb, lagèe maté. Hana mungken tapeuhasé udeb dan hana mungken tapeuhasé maté. Hana mungken tatulak udeb, hana mungken tatulak maté. Hana tanyong, man na ureueng bunoh diri hasé gob maté? Meudeh kan tanyong, ya? Kiban cara maté hasé tapeuhasé bunoe. Ureueng bunoh diri hasé gob maté? Ya. Nyan ajai. Nggih? Ajai nyan. Ureueng hana maté lom, hana neupeugét maté lé Allah. Hana trok detik nyang neuteuntukan lé Allah Taala. Ék maté, tapeumaté, han maté. Takue jeuet putôh meu-15 uroe. Tapi meunyoe gohlom trok ajal, han maté. Al-qatlu la yaqta'ul ajal. Pembunuhan han ék koh ajai. Nyang ureueng-ureueng bunoh diri nyan karena ajai mandum. Nah, kon gara-gara geubunoh diri nyan, gobnyan maté geuh. Karena ka trok watèe maté, maka salah satu cara jih yaitu geubunoh diri. Nah. Tabang keu ureueng pok meuto teuh. Karena keuneuk maté, maka geupok moto. Kon kareuna geupok moto, maka maté. Kareuna ka trok ajai seubab geuhnyan bak moto, maka geupok moto. Na ureuëng nyang geupok moto tapi hana maté. Kareuna hana ajai. Na aneuk miet nyang ipicét lé moto, iék ban keue ban likot. Bèk lé maté meupatah itan. Ya. Jadi, al-qatlu la yaqta'ul ajal. Pembunuhan nyan han ék ikoh ajai. Makna jih, meunyoe ajai tanyoe tanggal 30, tanggal 20 takoh-koh ureuëng, ék maté, han maté. Nyoe ureuëng geutanyoe hana takalon, nyoe manok. Mungken na tadeungoe-deungoe dak hana takalon. Lheueh tasie manok siminggu gohlom muléh keunan. Ya. Urat putôh, dumpue putôh, siminggu gohlom muléh. Pakon? Awai takoh, ajai gohlom trok. Nah. Meunyoe beurjih masa TI geupeugah, na geureumpok ureuëng putôh takue. Geusambong ngon tangke putéh, geupeutamong makanan, dan ngon nyan geumeulafah, udeb geuh siminggu. Nyan tajameun, meunyoe manok, na ta-eu lé geutanyoe. Nya. Nyan na keujadian meunan manok, nyang ka até muléh barô tapajoh. Siminggu meuteue, ka siminggu takurong inan. Nah, tika muléh enteuk barô tameukhuri. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab.